El vestido blanco de mi madre flotaba como un fantasma en la catedral de la Almudena, y yo, con el corazón latiéndome en la garganta, empujé la puerta principal con tanta fuerza que el eco resonó como un trueno. «Mamá, detente. Ese hombre va a matarte», grité, mi voz rompiendo el silencio sagrado como un cristal hecho añicos, mientras todos los ojos de Madrid, los ricos, los falsos, los míos, se clavaban en mí. En ese instante el mundo se detuvo, el órgano cesó su melodía nupcial, y el rostro de Ana, mi Ana, se volvió hacia mí con una mezcla de horror y esperanza que me partió el alma en dos. Me llamo Sofía, y en ese momento, a los 35 años, sentí que toda mi vida, mis secretos enterrados en las calles empedradas de Madrid, mis amores prohibidos bajo las sombras de los jardines del Retiro, se derramaba como vino tinto sobre el mármol frío. Había crecido en las sombras de la fortuna de mi madre, Ana López de Herrera, la multimillonaria que construyó un imperio de vinos y olivares desde las colinas de Andalucía hasta los rascacielos de la Gran Vía. Ella, con sus 55 años de gracia inquebrantable, cabello plateado que caía como cascadas de plata sobre sus hombros cuando lo soltaba en privado, y ojos castaños que guardaban el calor del sol andaluz, era mi diosa y mi cárcel. Yo era su hija única, la rebelde que eligió las galerías de arte en Malasaña sobre las salas de juntas en el barrio de Salamanca, la lesbiana que ocultaba sus besos robados en los callejones del barrio de las Letras para no manchar el apellido familiar. Todo empezó 3 meses atrás, en una de esas tardes madrileñas donde el calor del verano se pegaba a la piel como un amante posesivo. Estaba en mi pequeño apartamento en Chueca, el corazón latiendo de la ciudad para los que como yo amábamos en secreto, rodeada de lienzos a medio pintar y el aroma de jazmín que subía desde el balcón. Elena, mi amor, mi refugio de 28 años, con su melena castaña revuelta y pecas que salpicaban su nariz como estrellas en un cielo de Castilla, yacía dormida a mi lado después de una noche de confidencias susurradas. Sofía, ¿cuándo le dirás a tu madre sobre nosotras?, me había preguntado esa mañana, sus dedos trazando patrones invisibles en mi espalda. Yo, con la culpa royéndome las entrañas, solo pude besarla y prometerle un futuro que no sabía si podría reclamar. Pero el teléfono sonó como una sentencia. Era mi madre, su voz ronca por el tabaco que fumaba en secreto en las terrazas del Círculo de Bellas Artes. Sofía, hija, ven a casa. Tengo noticias que cambiarán todo. La casa era el palacio renacentista en el barrio de Chamberí, un laberinto de azulejos sevillanos y retratos de ancestros que me miraban con ojos acusadores. Cuando llegué encontré a Ana radiante con un vestido rojo que abrazaba su figura esbelta como las curvas del Guadalquivir. A su lado él, Javier Ruiz, el prometido de 45 años, con su sonrisa de tiburón y trajes italianos que olían a colonia, cara y traición. Era el director financiero de su empresa, el hombre que había escalado desde las bodegas de Jerez hasta su cama en menos de un año. Nos casamos en 3 meses en la Almudena, anunció ella, tomándome las manos con esa calidez que siempre me desarmaba. Javier me ha dado una segunda oportunidad en el amor, Sofía. Después de tu padre. Su voz se quebró evocando el fantasma de mi padre, muerto en un accidente de coche cuando yo tenía 10 años, dejando un vacío que Ana llenó con trabajo y soledad. Yo forcé una sonrisa, pero dentro de mí, un nudo se apretaba. Javier me miró con ojos que decían cállate, niña, y yo recordé las noches en que de niña, me contaba cuentos de flamenco y pasión bajo las estrellas de la Sierra de Guadarrama. Esa noche, sola en mi estudio, rebusqué en los cajones de recuerdos. Encontré una carta arrugada, escrita por mi madre años atrás, confesando su propio secreto, un amor lésbico en su juventud, abortado por la presión familiar en la posguerra franquista. Hija, el amor verdadero es un fuego que quema, pero no lo apagues por miedo, decía. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras pensaba en Elena, en cómo mi silencio la hería. Pero algo peor acechaba. Javier no era solo un oportunista, era un asesino en potencia. Lo descubrí por accidente una semana después en una cena en el restaurante Botín, donde el cochinillo crujiente se servía con historias de reyes y traiciones. Me excusé para ir al baño y al pasar por el despacho de Javier en la oficina contigua, había olvidado mi teléfono, oí voces. La suya, baja y venenosa, el veneno en el vino de la boda, discreto como un mal sueño. Heredarás todo, mi amor. Mi amor. No era Ana. Era su amante, una secretaria ambiciosa llamada Carla, que reía como una hiena en la penumbra. Mi mundo se tambaleó. Corrí a Chueca a los brazos de Elena, y le conté todo entre sollozos en el sofá raído de nuestro piso.
Debes decírselo a tu madre, insistió ella, su mano en mi mejilla, oliendo a vainilla y a promesas rotas. Pero el miedo me paralizó. ¿Y si Ana no me creía? ¿Y si mi revelación sobre nosotras salía a la luz en el peor momento? Javier era astuto, había tejido una red de lealtades falsas en la alta sociedad madrileña, desde los toreros de las ventas hasta los banqueros del BBVA. Intenté confrontarlo solo, en un café en la Plaza Mayor, bajo la lluvia que lavaba las estatuas de Felipe III. Sé lo que planeas, le susurré, deslizando fotos borrosas de su reunión con Carla. Él se rió, sorbiendo su cortado. Pruebas, Sofía. Necesitas pruebas. O te arrastraré conmigo al barro. Las semanas siguientes fueron un torbellino de paranoia y pasión contenida. Elena y yo nos amábamos en las sombras, un beso robado en el mercado de San Miguel, entre jamones y aceitunas, una noche en el templo de Devot, donde las pirámides egipcias se reflejaban en el estanque como espejismos de libertad. Pero el secreto me carcomía. Ana, ajena, planeaba la boda con fervor, invitaciones en papel de arroz con sellos de cera, un vestido de alta costura de pertegaz que evocaba las mantillas de las ferias de abril. «Serás mi dama de honor, ¿verdad?», me preguntó una tarde en el salón, rodeadas de catálogos de flores de lavanda de La Mancha. Asentí, pero mi mente gritaba, es una trampa. La noche antes de la boda, el clímax de mi tormento. Javier me envió un mensaje, si hablas, Elena pagará. Adjuntaba una foto de ella saliendo de la galería donde trabajaba, una sombra siguiéndola en la Puerta del Sol. El pánico me invadió como el cierzo del norte. Corrí a casa de Ana, pero ella ya dormía, soñando con su felices para siempre. En su lugar, encontré el frasco, un vial de cristal en el bolsillo de un abrigo de Javier, olvidado en el perchero. Lo analicé en un laboratorio clandestino de un amigo químico en Lavapiés, un brebaje letal, indetectable en el vino de la ceremonia. Esa revelación me rompió. Lloré hasta el amanecer en los brazos de Elena, confesándole mi terror. No puedes salvarla sola, murmuró ella, besando mis lágrimas. Pero juntas sí. Por primera vez vi la luz, mi amor por Elena no era debilidad, sino fuerza. Decidí irrumpir, exponerlo todo, aunque significara destruir el velo de ilusiones de mi madre. Y así llegué a ese día fatídico en la Almudena, con el sobremanila que mandóme las manos, documentos, fotos, el vial sellado como prueba irrefutable. El aire olía a incienso y rosas de Castilla, y el sol de noviembre pintaba los vitrales de oro líquido. La multitud, tíos lejanos de Toledo, socias de Ana en la junta directiva, murmuraba como un enjambre. Javier, erguido en el altar con su smoking negro, me vio entrar y palideció, su máscara resquebrajándose. «Mamá», exclamé avanzando por el pasillo alfombrado de pétalos blancos. Ana se giró, su velo cayendo como nieve sobre sus hombros. «Sofía». «¿Qué?». Su voz era un hilo de seda rasgada. Saqué el vial primero, sosteniéndolo alto como un cáliz profanado. Esto iba en tu copa, en el brindis. Javier lo planeó todo, el veneno, la herencia, su amante Carla esperando en las sombras. Un jadeo colectivo recorrió la catedral. Javier balbuceó mentiras. Tu hija está loca, Ana. Es una resentida por su vida desviada. El insulto me golpeó como un latigazo, pero no me detuve. Abrí el sobre esparciendo papeles como confeti de traición, transferencias bancarias a cuentas offshore en las Islas Caimán, mensajes codificados con Carla prometiendo una viuda rica en un mes. La policía, alertada por mi amigo en Lavapiés, irrumpió entonces, sirenas lejanas convirtiéndose en pasos pesados en la nave. Ana se tambaleó, su mano en el pecho como si el corazón le fallara. Corrí a ella abrazándola mientras caía de rodillas. Hija. ¿Por qué no me dijiste antes? Sus ojos, esos ojos que me habían acunado en noches de fiebre infantil, ahora brillaban con una mezcla de gratitud y dolor infinito. Porque te amaba demasiado para herirte, sollocé, y en ese abrazo, bajo la mirada de la Virgen de la Almudena, confesé todo, mi amor por Elena, las noches en Chueca, el miedo a ser rechazada como ella lo fue en su juventud. La catedral se convirtió en caos controlado, Javier esposado, gritando maldiciones en andaluz puro, invitados huyendo como ratas de un barco hundido, Ana y yo, madre e hija, unidas en el suelo frío, llorando por los secretos que nos habían separado.
Pero en medio del tumulto, Elena apareció en la puerta, su silueta recortada contra la luz del atardecer, con una rosa en la mano. Sofía, llamó suavemente y por primera vez no me escondí. La luz del atardecer se filtraba a través de los vitrales como sangre diluida, tiñendo el rostro de mi madre de un rojo espectral mientras los agentes se llevaban a Javier, su figura encorvada como un torero derrotado en la arena de las ventas. «Esto no termina aquí, Ana. Te arrepentirás», vociferó él, pero su voz se perdió en el bullicio de flashes de cámaras y murmullos escandalizados. Yo sostenía a mamá con fuerza, sintiendo su cuerpo temblar contra el mío, un recordatorio frágil de que bajo la armadura de la multimillonaria, era solo una mujer herida, como yo. Los días siguientes fueron un vendaval de titulares en El País y ABC, escándalo en la Almudena, hija salva a millonaria de envenenamiento en su boda. Madrid, esa chismosa eterna, devoraba la historia como un plato de callos a la madrileña en un mesón de la Cava Baja. Ana se refugió en nuestra casa de Chamberí, las cortinas corridas contra el mundo, y yo me convertí en su sombra, preparando infusiones de manzanilla de la sierra, leyendo en voz alta poemas de Lorca que hablaban de amores imposibles y duendes del amor. Elena se instaló discretamente, su presencia un bálsamo silencioso, cocinaba paellas valencianas improvisadas en la cocina de mármol, y sus risas suaves llenaban los rincones donde antes solo reinaba el silencio. Pero la traición de Javier era solo la punta del iceberg, un glaciar de secretos que amenazaba con hundirnos a todas. Una semana después, mientras paseábamos por el Parque del Oeste, los plátanos dorados del otoño crujiendo bajo nuestros pies, Ana me tomó del brazo con una seriedad que me heló la sangre. «Sofía, hay algo que debes saber. No todo fue como creías». Su voz era un susurro como el viento en las procesiones de Semana Santa. Nos sentamos en un banco frente al teleférico, donde las cabinas se mecían como sueños suspendidos sobre la ciudad. Me contó entonces su verdad enterrada, en su juventud, en los años 70, cuando Franco aún proyectaba su sombra larga sobre España, Ana había amado a una mujer. Se llamaba Isabel, una pintora gitana de Triana que vendía lienzos en el rastro dominical. Nos besábamos en los olivares de Jaén, bajo la luna llena, soñando con una España libre donde el amor no fuera pecado, relató, sus ojos perdidos en el horizonte de la casa de campo. Pero la familia, con sus haciendas y honores, la separó, Isabel exiliada a París, Ana casada con mi padre por conveniencia, un banquero aburrido que nunca tocó su alma. Tu padre fue un buen hombre, pero no mi amor. Cuando murió juré no volver a esconder nada. Por eso Javier. Lo vi como una ilusión, una forma de llenar el vacío. Lágrimas rodaron por sus mejillas, surcando las finas líneas que el tiempo había grabado como mapas de batallas perdidas. Yo la abracé sintiendo por primera vez no como hija, sino como igual, dos mujeres marcadas por el estigma del deseo prohibido en una tierra de machismo y pasión desbordada. Sin embargo, el alivio duró poco. Esa noche un sobreanónimo llegó a la puerta, fotos granuladas de mí y Elena en un bar de lesbianas en Chueca, besándonos con urgencia bajo luces neón. Adjunto una nota en letra temblorosa: el escándalo no ha terminado. Javier tiene aliados. Protégete. El pánico me invadió de nuevo, un eco del miedo que había sentido en la catedral. ¿Quién? ¿Carla, la amante despechada? ¿Algún socio resentido de la empresa, oliendo sangre en el agua como tiburones en el Mediterráneo? Elena, siempre mi ancla, insistió en investigar. Vamos juntas, Sofía. No más secretos. Alquilamos un coche y nos dirigimos a Toledo, a una de las bodegas familiares de Ana en las afueras, donde Javier había pasado sus viajes de negocios. El camino serpenteaba por la A4, pasando viñedos que se extendían como mantos bordados bajo el cielo plomizo. En la bodega, un laberinto de barricas de roble y el aroma embriagador de tempranillo fermentando, encontramos la oficina de Javier, cajones revueltos, un ordenador portátil con contraseña rota por un hackeo improvisado de un contacto en la Universidad Complutense. Allí el horror, correos electrónicos detallando no solo el plan de asesinato, sino una red mayor. Javier no actuaba solo, había vendido secretos de la empresa a un competidor italiano, planeando culpar a Ana de fraude para despojarla de todo antes de envenenarla. Y peor, menciones a mí, la hija problemática, como peón prescindible. Si Sofía interfiere, un accidente en Chueca la silenciará. Mi estómago se revolvió, vi flashes de Elena sola, de mi madre deshecha. Corrimos de vuelta a Madrid,
el corazón latiéndome en los oídos como el repique de campanas en la plaza mayor. Confrontamos a Ana esa misma noche en el comedor iluminado por una lámpara de araña que tintineaba como cristales de lágrimas. Mamá, Javier no era el lobo solitario. Hay más lobos en tu manada. Le mostramos las pruebas y por primera vez vi rabia en sus ojos, no la furia contenida de la dama, sino la ira primal de una leona andaluza defendiendo su camada. Llamaré a mi abogado. Pero Sofía. ¿Y tú? ¿Y Elena? Este escándalo nos expondrá a todas. El conflicto estalló entonces no con Javier, sino entre nosotras. Ana, en su amor protector, me suplicó, huye con Elena a Barcelona, o a Sevilla. Deja que yo limpie esto. Sus palabras eran un eco de su propio pasado, sacrificando a Isabel por el deber. Yo exploté, la voz quebrada por la injusticia acumulada. ¿Huir? ¿Cómo tú huiste de tu amor? No soy tu sombra, mamá. Elena y yo merecemos esta ciudad, esta vida, sin escondernos en las catacumbas de la vergüenza. Elena, testigo silenciosa, tomó mi mano, su pulgar trazando círculos calmantes, pero sus ojos brillaban con su propio dolor, el de ser la extraña en esta saga familiar. La discusión se extendió hasta la medianoche, palabras como flechas envenenadas volando entre el aroma de azahar seco en un jarrón. Ana lloró confesando su culpa, te he fallado, hija. Te crié para ser fuerte, pero te enseñé a callar. En ese momento de vulnerabilidad, el lazo entre nosotras se tensó hasta romperse y rehacerse, más fuerte como el hilo de una guitarra flamenca afinada en la oscuridad. Pero el verdadero alto trullo llegó 2 días después, en una gala benéfica en el Palacio Real, donde Ana, con coraje de torera, decidió enfrentar a los lobos en su terreno. Vestida de negro como luto prematuro con un collar de perlas de las minas de Astorga, entró del brazo mío y de Elena, por primera vez presentándonos como pareja ante la élite madrileña. Los murmullos fueron un zumbido, la hija y su amiga. Javier, liberado bajo fianza gracias a un juez corrupto, acechaba en las sombras, flanqueado por socios traidores. En el gran salón, bajo candelabros de cristal que evocaban las fiestas de los Borbones, Ana tomó el micrófono durante su discurso sobre filantropía para viñedos sostenibles. Hoy no hablo de uvas y soles, dijo su voz resonando como un cante hondo. Hablo de veneno, el que se esconde en copas de cristal y en sonrisas falsas. Activó un proyector, y las pruebas se desplegaron en la pantalla, correos, transferencias, el vial como estrella acusadora. El salón se congeló, Javier palideció intentando huir, pero la Guardia Civil, alertada, lo interceptó en la escalinata. En el caos, uno de los socios, un viejo amigo de mi padre, don Emilio, con bigote canoso y ojos de serpiente, se volvió contra Ana, gritando todo por tu debilidad, mujer. Una familia sin varón, gobernada por caprichos lésbicos. El insulto fue un puñetazo al alma colectiva, mujeres en la sala, esposas de banqueros, se erizaron como gatas en celo. Elena a mi lado apretó mi mano hasta doler, y yo, impulsada por un fuego interior, grité el debilidad es el miedo de hombres como tú, que envenenan en lugar de amar. La gala se convirtió en un tribunal improvisado, confesiones susurradas, alianzas rotas como olivos en tormenta. Ana, con dignidad inquebrantable, perdonó públicamente a los débiles, pero juró justicia. Javier y su red cayeron esa noche, arrestos en cadena que hicieron temblar las columnas del poder en Madrid. El amanecer después de la gala nos encontró exhaustas en la terraza de Chamberí, con vistas a la sierra de Guadarrama nevada en la distancia, como un lienzo de Goya a medio pintar. Ana, envuelta en una manta de lana de merino extremeña, sorbía un chocolate caliente mientras Elena y yo compartíamos un cigarrillo, un vicio compartido en noches de insomnio. Gracias, hijas mías, murmuró mamá, su mano extendida hacia nosotras como un puente sobre el abismo. Por primera vez no era hija en singular, éramos 3, un trío improbable forjado en el fuego de la traición y el amor no dicho. Los meses siguientes fueron un renacer lento como la primavera que tiñe de verde los parques de Madrid después de un invierno crudo. La empresa de Ana se tambaleó, pero ella, con la ferocidad de una matriarca sevillana, la enderezó. Despidos quirúrgicos de traidores, alianzas con mujeres emprendedoras de toda España, desde las bodegas de Rioja hasta las cooperativas de aceite en Baena. Yo, liberada de las sombras, expuse mi arte en una galería de la calle Hortaleza, lienzos de parejas entrelazadas en plazas madrileñas, besos bajo la lluvia en la Gran Vía, inspirados en Elena y en el coraje de mi madre.
La exposición titulada Amores sin velo atrajo a la prensa y a curiosos, y por primera vez vi orgullo en los ojos de Ana al verme firmar autógrafos. Pero no todo fue rosas sin espinas. El escándalo dejó cicatrices, amenazas anónimas en el buzón, miradas acusadoras en el mercado de Antón Martín cuando comprábamos langostinos para la cena. Elena, mi sol constante, luchó con su propio demonio, el miedo a ser la intrusa en una familia de leyendas. Una noche en nuestra cama con sábanas de hilo egipcio robadas de la casa de mamá, me confesó entre lágrimas: Sofía, ¿y si un día te arrepientes de elegir esto sobre la normalidad? La abracé inhalando su aroma a sal marina y jazmín, y le juré: la normalidad es una jaula dorada. Tú eres mi libertad, mi Madrid caótica y viva. Ana, observando nuestro lazo, decidió su propia redención. Un fin de semana, nos llevó a Sevilla, a la casa solariega donde creció con patios de azulejos que cantaban historias de moros y cristianos. Allí, en el Guadalquivir al atardecer, nos reveló la carta de Isabel, viva aún, en un pueblo de la Alpujarra granadina, pintando atardeceres que desafiaban el olvido. Quiero verla cerrar el círculo, dijo mamá, su voz temblando como una saeta en la Macarena. Viajamos juntas, las tres en un tren ave que surcaba la meseta como una flecha de plata. El reencuentro fue poesía pura. Isabel, de 70 años con arrugas como surcos de viñedos antiguos, abrazó a Ana en el umbral de su casita blanca, paredes encaladas oliendo a tomillo y romero. No hubo palabras grandiosas, solo lágrimas y manos entrelazadas, mientras Elena y yo observábamos desde el jardín, sabiendo que el amor, como el vino, madura con el tiempo. Esa noche, alrededor de una mesa con gazpacho frío y jamón ibérico, Isabel nos contó cuentos de la España prohibida, besos en cuevas de Ronda, manifiestos clandestinos por derechos que tardarían décadas en llegar. De regreso a Madrid, el clímax emocional llegó en Navidad, en la Puerta del Sol abarrotada de luces y castañeras. Ana, con un gorro de lana ridículo que Elena le había tejido, nos tomó de las manos en el reloj que daba las campanadas. Por nosotras brindamos con cava de sus propias bodegas, el corcho estallando como un grito de victoria. Pero en ese júbilo una sombra persistió. Javier, desde la cárcel de Soto del Real, había intentado un último golpe, un pleito por difamación que amenazaba con arrastrar nuestros nombres al barro. La decisión fue la más difícil: ¿luchar o perdonar? Ana, en una junta familiar improvisada en el salón con vistas al retiro, nos miró a Elena y a mí. La venganza es un veneno que bebemos nosotras mismas, citó, recordando sabiduría de su abuela manchega. Elegimos el perdón público, una entrevista en TVE donde Ana donó parte de su fortuna a causas LGTBI, honrando a Isabel y a nosotras. Mi hija me salvó la vida, pero el amor me salvó el alma, declaró, y el país, ese mosaico de pasiones y prejuicios, aplaudió. No fue un final de cuento de hadas, las heridas sangran lento en España, tierra de duelos y reconciliaciones. Javier purgó su pena, Carla desapareció en el anonimato de alguna costa catalana. Elena y yo nos mudamos a un piso en Malasaña, con balcón a la plaza del 2 de Mayo, donde pintamos y amamos sin velos. Ana visitaba los domingos, trayendo empanadas gallegas y chismes de la Junta, su cabello ahora suelto como una cascada de plata libre. Hoy, 2 años después, miro la Catedral de la Almudena desde un café en la Plaza de Oriente, con Elena a mi lado y el fantasma de esa boda como un tatuaje en el alma. Salvé a mi madre de la muerte, pero en verdad, nos salvamos mutuamente del silencio. En Madrid, ciudad de reyes caídos y amores eternos, aprendimos que el verdadero escándalo no es amar diferente, sino no amar en absoluto. Y en ese conocimiento encontramos nuestra humanidad, frágil y feroz como un toro en la arena.